Toi añí dairek borabor torjuma gorí no goillé yó dasse añí hásel kalam hísabe baiththá gorí onora buzái ditam saidde ki buli hoilé, ehón Arkan Army zibá niki asé, zibá sontrasi party, zibá niki Arkanor mazé bekkúnottú boro hátiyar wala party, zibá nizoré dasse táiyenta buli dabi gorí gorí dasse Arkanor boro uggwá tonzim hísabe, jamaat hísabe, tará Arkanor aksor zomin ókkolor dasse kobza gorí raikké. Ítara dasse ehón Rohingya ókkolor uore beca beci zulum ókkol, ottacár ókkol gorér. Taráre dasse larair kanunor hélaf worzi ódde endilla ham ókkol gorér, war crime ókkol gorér, etolla buli dasse fortified right ottú jinis ibáre dasse locally elaka hísabe fura dasse saisi sunzai gorí document banaiyóre dasse añára faiyí de yián añára tuli dórir. Te añára zeddúr malumat hásil goijjí, e malumat hísabe Arkan Army hoóde ibáye ehón dasse Rohingya koumoré dasse beca beci zulum gorédde ede, ek nomboror mazé taráre dasse hejek gorón, taráre dasse pempi gorón, taráre dasse ei holla haçi felon, tarár farar mazé dasse górot niyalai óile dasse zulum ottacár, tacaddud gorón, endilla dasse aró hár kisimor dasse gair insani mozalim ókkol dasse Rohingyar uore gorédde yián añára hákikot hísabe toftic gorí añára faiyí. Etolla buli iín ziín niki tará gorér, ibá zibá niki larair sombonde kanun asé, larair sombonde ze sistem asé, ede dasse Roma zibá niki ei kanun asé, larair sombonde, larai goríbar somot ki ki ham ókkolore gorí no faribó de endilla faisala asé, iínor muhalefotor mazé ze manúic ókkol ei larair mazé cámil no, ze tará zuddo no gorér, endilla awam ókkolore, pablik ókkolore dóriyore maron, haçon, zulum goron, ottacár goron, zaga lari felon, ekka tikka goron, hono zagar mazé bandi rakon, toi tar baade itarare pempi goron, ar itarare kisim kisimor dasse nofsi azab de giya, azab don, in bekkún momnu. Kintu dasse ehón Arkan Army ye dasse inore towakka no goríyore dasse Rohingyar uore beca beci zulum ottacár gorédde etolla buli ehón ICC torofottú jinis yiánore kéyal goron sa, tar baade yiánore todonto goríyore dasse ekkán action lon sa, ar dasse ziín ziín niki mamala ókkol asé, iínore saisi goron sa buli óile dasse tará fortified right or torofottú dasse ICC r hañse lekké de report. Yiáno lamba gorí tará buzái diyé, ede dasse tofsil goijjé de ede, hár zone hondilla gorí dasse tará prongca diyé de, tará statement diyé de, aró hondilla zulum óiye de, hone suke dekké de, itará nize baze dasse aiyóre, tará iínore dasse tuliyóre dóijje. Tuli dóri baade, itará dasse yián fortified right o zani baade todonto goríyore, añára dasse Arkan Army loi dasse contact goijjí, tarátti dasse añára fusár loiyí, ei zulum inor sombonde Arkan Army ki hoó tuáñra, en hoilé tournament nai, tarátti añára fusár loi sai. Tará dasse yián ekkán banawot, kissú dasse ede, ei Islamor mane tacaddud posond group ókkolor hotá loiyóre dasse jinis iín Arkan Army re bodnami goríbolla buli gorér buli hoiyóre tará endilla juab diyé. Te baade ehón yiánor sombonde ei mane añára hákikot hísabe zani faijjí de, ede beca beci manúic ókkolore kotol goijjé, holla haçi felaiyé, endilla aziyot diyé, zulum goijjé, hejek goijjé, endilla hár kisimor dasse gair insani mozalim ókkol salai diyé, añára zani faijjí de etolla buli, añára dasse ICC re dasse report yián añára zanai de, taki dasse Arkanor mazé ziín niki insani mozalimor dasse larair muhalefot zedukkún niki zulum ókkol Arkan Army ye gorér Rohingyar uore, yiánore dasse ICC ttú dasse toftic goríyore, zani loiyóre dasse todonto goríyore, yiánore action loibolla buli dasse añára dabi gorír. En hoiyóre ziba Bangkok ot mazé asé de fortified right or ziba humanitarian de human rights section ziba niki asé, ibar torofottú report iba July 23 tarikor mazé tuille, yiánore Borma hotá loi lamba goríyore dasse iba buzái diyé de yián. Onorare añí baiththá gorí buzái di, taki ekkán shortcut or mazé onora buzi faro fán. Te bái ókkol, añí hoitam saidde ehón añár hotá óilde ki buli hoilé, ei Mog ziín asé, Amfam Mog beggún no, ze Moge Rohingyar muhálefot gorér, ze Rohingya ókkolore dasse nest nabud gorí hótom goríbolla buli kucíc gorér de sontrasi Arkan Army hoó de party ibáye honódin Rohingya koumore cánti no dibo, mani no loibo. Yián dasse añí yar ageyó barbar hoi aiccí, ehóno hoir. Ei Mog iín zara niki sontrasi asé yá, zetará Arkan Army buli hoiyóre Tun Min Naingor under or mazé zetará niki lorai gorér, zetará ACSU zominore tará kobza gorí raikké, border or mazé tarár ehón dasse power soler de hísabe, itará añára ze Rohingya báiyain ókkol turamura ziín Bangla, ei Arkanot táki goi, itarar uore kisim kisimor zulum goríyore Bangladecor mazé interim yayi sorkar Doktor Yunusor amolor mazé de 1,80,000 manúicore itara dasse durai diyé, ar 1,80,000 manúic dasse Bangladecor mazé sáhara loite mojbur óiye, yián dasse zana giyé. Ehón dasse Arkan Army ziba Mogor sontrasi party asé, itarar fáisala óilde, ziín Rohingya eçe asé, iínoreyó kisim kisimor duk toklif diyóre, itarayó nizor gá nize Bangladecot zagói far. Ar itara theliyóre Bangladecot mazé foóñsai dibolla furafuri master plan loi tara kucícor mazé asé. Ar endilla ar hodúnore dasse lub daháiyore, ar hodúnore plan goríyore, ar hodúnore kisim kisimor torika loiyóre, tara nize baze kucíc goríyore dasse bút ókkolor mazé tuliyóre Thailand, Malaysia, Indonesia duniyai lai didde, yiáno asé. Te ehón Mogor asól moksód óilde ki buli hoilé, Arkanottú Rohingya totally háli gorí felon, hás gorí hoilé Mogor dasse tabedar hísabe táa de turamura manúic rakíyore, baki ziín asé, iínore Arkanottú homaiyóre, songkhyaloghu óde minority banaiyóre dasse, tara majority hísabe, tarar hukum loi tarar dec, Mogor dec, Arakan Naingilo buli hoiyóre, Rakhine Free ziba asé Mogor dec, en hoiyóre, Arakan Naingilo buli hoiyóre, tara yiánore dasse ehón nizor kobzar mazé aníbolla kucíc gorér de yián dahá zar. Añára ageyó hoiyí, itara honódin Rohingyare mani loibolla toiyar nái, Rohingyare honódin hók dibolla toiyar nái, Rohingyare nizor soman zendilla niki power asé, ei power ore share goríyore Arkanor torokki ar de kúchalilla buli Rohingya koumore mani loibolla toiyar nái. Illa zetará niki Mogore sordar maniyóre, Mogor gulam boniyóre, Mogor kanun maniyóre, tarár zibá niki sistem asé, rakita lenzi, Mog ókkolor torikaye raj zibá asé, siyasi nozoriya, Mog sorborah hísabe, Mog mastar hísabe, Mog bos hísabe, Rohingyar uore hukumot goribo, endilla itarar faisala yiánore, ehón itara zeéne fare ene fura goribolla tara kucíc gore de yián dahá zar. Te ei hísabe báiyain ókkol, ze Rohingya báiyain ókkole eçe siyasot gori, safarat gori, party banai, council banai, congress banai, Mog loiyóre miliyóre táibolla buli ekkán acá borosa raker, koumore dasse buzar, iín bekkún golot. Hono halotor mazé añára Arkan Army ar de Arkan Army siyasi party, United League of Arkan hoó de ibar zibá niki sordar asé, Tun Min Naing. Itarar ze ekkán niki Rohingya biddeshi, Rohingyar mukhalef ze ekkán niki plan program loiyóre dasse corojontro gori, aste aste kisim kisimor duk toklif aziyot diyóre Rohingyare Arkanottú bair gori felar, yián dasse beci sinta de afsusor hotá. Etolla buli báiyain ókkol, aijjó kiyó añárar koumor bútore siyasotdan gorar de itara, activist gorar de itara, politics goittó sar de itara, Mog loi miliyóre, Mog loi hotá hoiyóre, Arkanor mazé cánti gori táibolla tara sinta gorer, yián ekká beci boro bul. Honodin ói no fare, honodin ói no fare. Yuhudi ókkol Israelor mazé zendilla niki Palestinor asoli malek, Palestini ókkolor uore zulum gori, tarare decottú niyalai diyóre, ehón decor mazé asé de yiánore kobza goribolla ze plan program gori, 70 bosór lóti zendilla zulum ottacár goriyóre aiyér, ei Mog iíno dasse endilla gori aiyér de. Mogor sontrasi partyr hotá hoiddé. Amfam Mog bekkúnore añí no hoir, zetará niki hókot asé, iín hókot asé hon foribo, zetará aksoriyot óilde ki Rohingyar mukhalef, Rohingyar nest nabud, Rohingyar dóngco ítara sá. Te etolla Rohingya koumottú ehón honó surote hal nái. Etolla buli fura Rohingya koumottú yián buzá foribo de ki buli hoilé, añárattú hámaha nizor wujudore borkorar rakíbolla, Rohingya koumor aibodde nosole oulador bakar taháfuzolla, nizor hókukore dubara faibolla, nizor zominore azad goríbolla, uggúa baháisote Rohingya koum hísabe duniyar mazé cónahotoré kaim gorí, añárar ekkán alok tolok sorzominor mazé añárar tradition, culture, añárar torikaye kar zindigi, añárar zedún niki surot hal ókkol asé, ínoré nizor fáisala nize goríyoré, nizottú kucíc goríbolla buli, alomi tour bóle, bainul akwami kanun, hókke hudde eradiyot, right of self determination of a people hoódibar matahátor mazé, añára ze honó halotor mazé, zendilla así endillar mazé, hátiyar dóriyoré, joddojohod goríyoré, self defense goríyoré, añárar maa boinor izzotoré bason, añárar hókolla larái goron, añárattú joddojohod goron, ín añárar uore dassé, Rohingyar uore zimmadari aiyé dé hísabe, añárattú self defense ore mukoddom rakíyoré, añárattú ham gorá foribó, siyasot gorá foribó. Cúdu siyasot goillé noóibo. Siyasotor mazé hámaha mogos táon foribó. Añárar ducmon asóle hondilla buzón foribó. Bormaiyó to añárar ducmon, militari yó añárar ducmon, Mog ó añárar ducmon. Mog mani Mogor sontrasi party iín eriya. Te ei hísabe bekkúnottú hótornak óilde ki Arkan Army hoódde íba. Te ehón añárar mukabela Arkan Army loiyóre. Añára amfam Mog loiyóre ehón añára larái gorídde no, goríbolla erada nái. Kintu ehón añárar zetará niki, zetaráttu himmot asé, endilla duwá sairgúa party, Arkan Rohingya Salvation Army, endilla Arkan Rohingya Army, endilla hába, zibá niki Islami Mahaz, endilla RSO. Zetará niki hátiyar dóri border or mazé asé, ground or mazé asé, itará ziyán gorér, yíanoré support gorí fara foribó añárattú. Itará dassé halotor mojburi óre kissú golti ókkol ór, kissú búl ókkol asé, kissú komzuri ókkol asé, ínoré saiyóre itararé dassé hóraf jomat óile añára hoi no faijjum. Itará Rohingya koumor difálla te eile húdu Rohingya jomat, etolla buli itararé hár kisimor dassé añárattú taawun gorá foribó Rohingya koumottú, ar itará zodi búl gorí tákile, yían añárattú tosdík gorí sóhi gorí dó foribó, ar tará tarár bútore hoijja asé de ínoré mithái dó foribó, bekkúnor ekkán muttaheda mahaz banaiyóre, añárar ze azali asli ducmon ze niki asé Arkan Army, itarar loi mukabela gorá foribó. Ar endilla Bormaye zulum goijjé de hísabe, genocide goijjé de hísabe, añára tarare yó honó dassé di no faijjum. Etolla añárattú cókti no táile cókti óibolla kucíc gorá foribó. Añára siyasot, sófarot, leká fora, holom bekkún añára uggúa mustakil mozbut hátiyari party banaibólla, hátiyari party uggúa fouj uggúa kuwot óibolla añárattú kucíc gorá foribó. Te iyáre zibá niki Fortify Right e zibá niki ehón report tuille, ei iín óilde hakikote sóhi. Ítara Rohingya no ói baade udda, ítara dassé gair koum ói baade udda, ítara ódde Rohingyar uore zulum soledde yíanoré ítara tuliyóre dóijje, ICC r hañsé tará report lekér. Te añára endilla lekí, endilla lekí, te lekíle ham no óibo, añárattú self defense ore mozbut gorá foribó. Te etolla buli báiyain ókkol, zetará niki siyasi tour uore, sófaroti tour uore, council de Congress banai, tará zodi Mog loiyóre cántir hotá hoibolla kucíc gorédde óile, Mog loi miliyóre táibolla zodi plan gorédde óile, tóile yían kanuni tour uore dassé fúnite cúndor óileyó hakikotor mazé yían honódin sóhi no óibo. Etolla Rohingya koumoré añí abas didde ki buli hoilé báiyain ókkol, onora zeéne fare éne, ze ze duror mazé asó, dassé tákiyóre, nizor koumor bútore yekjeheti foida gorí, nizor koumor bútore ettefak ettehad foida gorí, bottomane asé de siyasot gorédde party ín ókkol, lidar ókkol, activist ókkol, moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, juwan ókkol, bekkúnottú ek hotár mazé aón foribó, ek abasor mazé aón foribó. Yían óilde ki, añárattú dassé self defense sára honó rasta nái. Self defense ore mumkin nizaibólla añárattú siyasot gorá foredde. Self defense ore mumkin nizaibólla añárattú sófarot gorá foredde. Te etolla buli ehón dassé añára bekkúnottú buzí faron saádde ki buli hoilé, añára ze hálaci ze duwa, mane silsila loiyóre ehón Mog loi miliyóre, Mogor loi hotá hoiyóre, Mog loi bail diyóre, Mogor gulam hísabe añára táion foribó, zon foribó, repatriation on foribó, ziín niki hoór, iín honó halotor mazé kobul gorá no za. Hotá buijjó né báiyain ókkol? Te etolla añárattú Allar uore biccác asé, Allar Rosul, Allar, mani biccác uore Allar Rosulor torika loiyóre añára nizor wujud adde borkorar basi rakíbolla buli Rohingya koumor cónahotir ujagar goríyóre mulk o millat hísabe añára nizor elakare nize kobza gorí faribólla, azad gorí faribólla añárattú hamagir toiyar on foribó, kucíc gorón foribó. Mayusir honó rasta nái. Allaye mayusire fosón no gore. Allaye dassé, Allar Rosulor torika loiyóre, Allaye hoiyé de endilla, añárattú hálka ók, fura ók, ze hono halotor mazé, zekkán zoddo zohot añárar bái inde faáror mazé, groundor mazé táire gorér, yiánore añárattú dassé furafuri support gorón foribó, e hotá hoitám sair. Te hotá hotar mazé añár kessú opinion añí hoiyí, onorattú gom lagilé yián kobul goríba, ar añí hoiyí de yián zodi kobul no goillé yó dassé onora búl buli mone goillé onora mazorot gorí diba. Ehón hono rasta nái, except añárattú uggwá fouji kuwot toiyar goríyore añárare añára difa gorón, añárar maa boinor izzotoré basón, añárar din dórmore dassé taháffuz gorón, añárattú yián sára ar hono zimma nái. Etolla gura duniyar kuna kuna zeçé zeçé Rohingya baf bái maa boin ókkol asó, tuáñra dassé mayus no óiba. Añára ehón cikestor mazé así deri, añára ehón gunárir mazé así deri, añára ehón komzurir mazé así deri. Kintu dassé añára ekbar fáisala zodi gorí fari de óile, alhamdulillah, añárattú 50-60 lak manúicor uggwá dassé kuwot afradi asé de hísabe, hár kisimor dassé añárattú asé, ta to añárattú asé, añárattú international support añárattú asé. Kintu añára afosor mazé nalimo understanding no tákonor zoriya, zar zar moto tete mon kiyazi gorónor zoriya, añára aijjó foijjonto munazzam torika loi tíai no fari. Te etolla buli añára bekkúnottú ehón kucíc gorí óre, ze ze zagattú ziyán goríbo gorók. Añára ezon arzonor husúri no diyóre, zar zar part ore tete adai gorók. Siyasot goríye siyasot gorók, sofarot goríye sofarot gorók, lorai goríye lorai gorók, kintu ín bekkúnor ek zagat dassé cóktire zoma óiyore ducmonor mukabela goríbolla buli añárattú toiyar ó foribó. E hotá goríbolla buli dassé dorhar óile international conference zodi Rohingya koume goríyore, party bekkúnore dhakiyóre, murubbi ókkolore dhakiyóre, boiyóre, solla mocuwara gorí zodi ekkán fáisala tái fare, tóile ground or mazé asé de party ín loiyóre de, baáre asé de party ín miliyóre zodi añára ektorfiya bábe zodi ham gorí, ezon arzonor ducárof no goríyore, ezon arzonor husúri no diyóre, za ói giyé giyé maf goríyore, añára sámne zodi mumkin zaito sai de óile, ehóno añárar ducmon añára loi no faribó, Moge añára loi no faribó, Mog hoite añí Arkan Armyre buzai dibo. Hotá buzó né? Te etolla buli dassé himmotor sáte mumkin aibólla kucíc goró. Ar ze party ókkol asé, cóto cóto party ókkol, itarare yó dassé mozbut goríbolla hár torika loi tarare dassé help goró, sáaijjo goró, modot goró. E hotá hoiyóre dassé hotá céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Mohiuddin.